Yeah, proper, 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 proper. Yeah, as you can see, loko se hi va hi kha hi fika ena hi nghena Giyani Masingita Mall. Hayi, moya wu kahle mi ngo mi swi tiva loko temperature yi ze yi va kahle like so, it means ri ka rhekhodiwa. Moya wu kona, but swi komba na ku namuntlha wu a little bit balanced. Yeah, so of course ka siku ra namuntlha, of course ni ta ni karhi ni mi nyiketa an update about beef leyi nga ta va yi kha yi ta hi December, no yi tshame njhani. So of course ta hi kha hi rhula hi Benny Mayengani, Mr Post, and then of course ni tlhela ni twela na JP Deka ta phela ni fike ni nga vulavuli hi yena, mara no hayi, mara hayi, yo yi le ku zameni ngwenya wa hi nga yi pfi hi yi chela nyana la hi twa ku yi ri yini yona. Yeah, so of course hi ta hi kha hi sungula hi Benny Mayengani the president, beef ya yona ku yi yime njhani. Yeah, so Benny the president, we can expect ku va yi kha yi bifa vanhu vo fana na vo Gagash. Swi komba na ku yi a nga a nga pekiwa ngopfu as we speak. Gagash, swi komba na ku yi a nga pekiwa ngopfu, so we can expect him to beef vanhu vo fana na vo Gagash. And then loko swi ka Gagash, hi nga tlhela expect ku a kha kumeka kha bifa yena Munghana Lonene FM. If a nga bifi Munghana Lonene FM, I kind of feel like i ta kha bifa un'wana kwalaha wa mutirhi. Hi swona swilo leswi hi nga ta hi kha hi swi langutisela. And then a nga of course tlhela expect ku va kha bifa vanhu vo fana na vo Mr Post. Sweswo it's given, that's why ni yi vule ka ma last point, it's given, a swi tiva ku ta kha bifa Mr Post. And then hi hundza of course hi ya ka Mr Post. So Mr Post ya bifa mani? Ya Mr Post, loko ni yi langutisini laha, swi komba na ku this time around di target ngopfu Dr Joe Shirimani. Ya ha, Dr Joe Shirimani ya ku rhungweni, guys. N'wina ti-fan ta yona, swo lava mi ti prepare, swo lava mi kha mi ti prepare because ha ti ya ku vuyeni. Leswi ni swi vonisaka swona ku hayi, i na ku yi nge yi nge va nge va nge yi voni Dr Joe Shirimani nga ku yi bifeni swinene. And then of course ku ta tlhela ku tala vanhu vo fana na vo Benny Mayengani. And then loko huma ka Benny Mayengani, ku ta tlhela ku tala na vanhu vo fana na vo inani na vo Zitha. Ni n'wi veka makumu because I'm not really necessarily sure if that is going to happen or what, but na yena Zitha we can expect ku na yena a kumeka a ri karhi a bifiwa. Somehow we can expect him to be beefed, so ta hi kha hi vona hi swona ku swi ya kwini. Se hi ya ka JB the Caterpillar Man of War. Maybe ni nga clarify nya. Ya JB the Caterpillar Man of War i target Mr Post. That's what is actually going to happen. Yi target Mr Post, yi ta kha bifiwa strong, hi leswi mi nga ta swi expect. And then na xonge rhanga ni vona kha komba ti-hint to ta kha n'wi bifa. And then ku tlhela ku na ma Dr Joe Shirimani. Ka Dr Joe Shirimani di hala na hala, like we're not really necessarily sure. Eh, xilo ri na xichana Mr Post le. I'm not sure if you can hear the sound. Xichana, oh, na ku xitali and stuff like that. So leswi nga ta kha swi ndleka, so laha ka Dr Joe Shirimani, I'm not really necessarily sure if dya ha ta tiyisa xandla na ma vona. Ha loko u nga na swa ti-copyright, ha mi ta mi swi twini ku ba Mr Post ka xilorani lexi. As you can hear, I don't know the song, maybe n'we ma ri tiva risimu ra kona. Very Sheriff, Sheriff Toss, Sheriff Toss. Ya, swi helerini. I think in overall leswi nga ta kha swi ndleka sweswo hi December. Yeah, loko u ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe.